қарамайып дығвар адамдардың ұқығының бұзуы шу ден солуына байланышты ұғы көйлерді маселені жақындан білгендердің ұққан манилу екендеген белгіледі. Мүмкіншілігі чектілген жарандардың өкілдері жоғарғы кеңештен төрағасына тош болып жатқан көйгөйлер туралы айтып берішті. Жолушы очырында инклюзивтік білім беру майып балдардың көйгөйлері, майыптығы бар адамдардың мекемелерге арғанда имараттарға керу мүмкіншіліктеріне байланышқан мәселелер талқыланды. Мамытов үлгіде мүмкіншілігі чектілген адамдар қоғамға жетшерлік деңгейінде араласпағандығын өкінуімен белгіледі. Соңында талант Мамытов ұсыныстарды іске асыру бойынша тиешелі шешімдер қабылданарын білдірді.